yelan mi va mi swi tiva leswaku hi mina xikwembu ndzi le henhla ka vanhu hinkwavo kutani emisava hinkwayo yi fumiwa hi mina eka marikakavanyisa ka vumu4ei ya h5 ku ya fika eka hkaye hi ririmi ra xirhonga asikwini ledyo loko dambu dyi pelile Akukubone aye weleleni halahaya kutani batlhelisa shitsungu ba engena ebizatswini mabeni mabizatsi afana yalikone nawone kutani kuhumelela shidzedze shikulu shambeho. Amabimbi mani ngena byatsini lakakuba byatsi bisungulani kutala kambe yena afenyalwini akhutselili. Bahanga mufutshu bakukayene mufundisa shana ayi ntshumu kuwene loko hisubashana hilelwe apfukiki akhwabela mheho aku kuyone miyela ukuntse kutane mheho imiyela kuba nikurula loku kulu. nyamuntlhakunene phephahungu ra sunday world ri tamerile xitsalwana xanga xi nga tiwa south africa's week of storms eka xitsalwana xolexo ndzi vulavula hi swihuhuri ngopfungopfu swihuhuri leswinharhu leswi nga karhi eku kingindza tiko ra rikwerhu vhiki leri xo sungula i xihuhuri xa covid-19 leise yinga eka leswivange igandla tiravunharo vanu ba fika hete ambulance ba fika heti mova ba fika he swigolonyana swa ti dongi ba fika heti kirivan lo musibedlet vanwanyana ba lova ba hyimele ku pfuniwa ethi passenger ine yingenerwiwe Shihuhu rishambiri ixibosha huvo kumbe khoto ya vumbiwa ya tikole relation rosha kha leka president Jacopo Zuma he nandu wa ri nyaju awi a gwebiwa ku ya extokisini tinwe tita khume na nthano ndi bulavurisa leswi madzana dzana ya vanhu vatchikumetile swikhubu kumbe ti mask bari barile mpfuka leifanla ka kuvakona ixikari ka munhu na munhu vhauni silemilaho ya nsirelelo wa covid 19 kutani vhalo mo lenkandla a hi xinwana xihuhuri xolesho xitaku xa vuna exi huhuri lexi nga buluka hi wa vumune loko huvo kumbe khoto ya vumbi wa yatikoleri yimakaleloi wa msireleli wa vanhu manana vusi siwe mkhwevana he kupeni yirahala ethelo e xikombelo xakwe xa kupeni hiba yimana mavonelo yakwe ehindlele kati malileti nganyikerriwa hinkare wa pfumba wa president ramaphosa lo nga tiwase ar 17 swingo hekunene hina vanhu va tikoleri hilomo hilo nyumpe eskarine ka swihuhuri kutane hakari kutshimbiteriwa hi swimbembe ni swidzedze swa vukari swibala nahala nahala kungahlasirhampfundisi marivati eka ri simurakwe hiyo maka mina mbuya nwana sirhan lo na swivonisasa swesondo kakatsuku ndikumi lenga mimbiri nditeka rendo ra le bibeleni rendzo ra shimoya Rendzo roya hlotatintsha batwo chavelo rendzo roya lava swi hlobho swa lawa yotenga rendzo ramin i roko shan chavelelo wa ximoya loko ndikutani ndo bankalanga ndiramba nwiina nwiina va xivongo xinwe nwiina va xivongo le xikulu xa ka kriste ndiri eka nguva leyi ya khwara inga tsiki kuya emahlweni hi landrelela swileriso swa nsirelelo ni nisibela mavabzi hi bandi jamilo munati no mpfu hi siyami mfuka leyi faneleke xikarhi ka munhu na munhu hi papala tatini hlengeletanu hlengeletanu toka tinga heli kambe le xikulu hi lexi hina va xivongo le xikulu xa ka kriste hi nga pfuki hitzikile futhi nga helintamu ekubeni hitshamela kuya voya nekhwatini ra kupfunwa kahina ringa ritora xikwembu engubeni le yamadambi kupfunwa kahina ukukume ka kona kwa le xihlahleni xa tindzimana ta bibele bona iyesu langa sungula aihamba aku a hi pelelene halahaya ka lwandle hikuva yena a swivonile leso thelwo leri hi nga ti hlawlela rona leri hi na veke milenge eka rona leri eka rona hendla ka hiku randza eku heteleleni a ringa vileri nene eka hina kutani a hi ramba aku a hi pelelene halahaya manukuke leswi anga yesu a hi rambaka hi fanele ku dyondza eka va dyondisiwa leswo loko hi hlangana na swihuhuri endleleni hi kuvhutu hi kongoma eka yena hi ku va yena hambi loko a etlele u ta pfuka a hi pfuna hi ku va yena hi yena ntsena hosi leyi yingisiwa ka hi vanu yi ela yinitmbkoswihuhuri leswi karhiki eku hi kingindza ku sukela eka covid-19 ku ya fika eka leswi ninginisaka tiko ra afrika-dzonga yesu wa swi kota ku lerisa a ku miyela u ku ntse ina ku kotisa loko hi byeriwa eka pisalema ya : wa vula yesu aku mielana miba mitiva leswa ku himina xikwembu dzi lenhla ka vanhu hinkwavo kutanimisa vha hinkwayo yifumwa hi mi swikona swi dzedze leswi duma duma ka etimbilwini ta hina swikona swi dzedze leswi duma duma ka emehleketweni ya hina munhu na munhu una swi dzedze swa kwe pakati ina u bula sweso yehovah uri eka hina hinkari lowo tika miyela mevamitibale swa ku himina xikwembu dzilenhla ka vanhu hinkwavo emisava hiwayo ifumiwa ni